Бүтүн аан дойдутааҕы Күөх Россия диэн акция иитинэн Үөһээ Бүлүүгэ икки күннээх ыраастаан субботнюга ыытылынна. Сиһилии биһиги улуустааҕы корреспондеммыт Евгений Тайтонов. Үөһээ Бүлүү нэһилиэгин ыраастааһыҥҥа чэбдигэ түһэрээҥҥэ сүрүн кылааты киллэрбит, сайын устата үс сезонунан үлэлээбит волонтердар лааҕырдарын үлэтин түмүктүүр күҥҥэ нэһилиэк баһылыга лааҕыр иитиллээччилэрин кытары көрсөн анал махтал суруктары туттарда. Бу интинэ көрө бүтэр, онон-манан баар этилэр. Күн аайы биир киһи түөттүү, биэстии игин куула хомунан ыараһарбыккылы буоллай. Иккис үһүс сезоннар эмиэ сүдүгүнлээбиттэр. Маны тэҥэ Күөх Россия диэн акция чэрчитинэн нэһилиэк үрдүнэн барыта 120 тэрилтэ, сүүрбэттэн тахса тимир көлө икки күннээх көҕөрдүү уонна ыраастыы үлэтигэр туруннулар. Улахан үлэ парка ойууругар буолуоҕа, уонна умсу территориятын диэки уонна хоруула бөһүөлэккэ баар хоруулары тула онно быһытар улахан бөхтөрү кытта үлэ барыаҕа. Уонна оттон элбэх сиргэ улахан массыына кузовтара, хабыналара тимирдэр сыталлар. Онно биир кырааны кытта биир КАМАЗ хомуйуоҕа. 2015 сыл улууска нэһилиэнньэни тупсарыы сылынан биллэриллэн, хас бээтинсэ аайы тэрилтэлэр уонна биирдиилээн ыаллар тустаах сирдэрин ыраастаан, чэбдигэр түһэрэн, нэһилиэк көстүүтэ тупсубута ырааһырбыта киһи хараҕар быраҕыллар. Оттон бу маннык субботник уопсанан барара улахан хайҕаллаах дьыала быйыл бу сайыны быһа барда. Ыраастаныы оннооҕор президент хайҕаан барда бу үһэ биллэр тардымыккын те. Онон уопсанан хамсааһын барда. Онон бу үчүгэйгэ тардыһыы, кэрэҕэ тардыһыы. Бу барыта биһиэ үчүгэй. Үчүгэй эрэ аҕалар бу. Евгений Тайтонов, Владимир Адамов, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үһээ Бүлүү.